Coba se bantu dolo, Pak. Melos. Pegang, beta mo tarek. Bau jua. Sadelak ya? Sadelak. Tambah tali saja boleh. Heka, heka, heka. Orang banyak lah. Ini apa dua yang ada bosok-bosok. Orang kata saya di sini. Sini. Si kaya buca lah. Bagaimana? Itulah tali yang diamat. Tali saha ini boleh. Joko su babasa. Itu dong berdiri di atas sana tuh. Tau nai. Pegang pintu, kasi beta bantu tarek. Deng orang langsung mengulu. Beta tarek langsung akang panai. Manja lah. Dukare da otomorin batu da, paran mo buka bagria ka makin itu ka sokong tai ke. Tas. Mo mana ada ke teh mo he? Aka pe? Aja. Suka bodoh lah. Tiga. Tali ada boleh. Orang bilang minum kopi tua. Tali tambah boleh. Iya, betul sekali. Isi pegang apa ini? Lebih teman taruh. dolo. Oh, isi kaya buca lah. Pegang dulu. Coba tarik dulu.